Somdana kamdauri yam kanna puja tauri muktana leiriba mayam singdu amamamta kausilaga isingki adubu ngasai makai mi yambana khangdrabasu haujik makhoigi imung yausilakle tombi amari santi khikpada mukta koilei leirga yingi adubu Henry uramde madu uvda mi wale yara khange sida watleba misina sanavani santina nati bungo mahak masayam kanna ngamde aduna yumda lehubani hera phagi fanai dona sidi ke donung de yar afabam to oiroi khunja mayam adu irang haurei muktana hauraga Henry hoida mayam purklai sumlakpana thongal yore mayam do mari changlei adubu muktana khong hek thangjilakpada masada sahumam phangi kaino sidia mukta akhab mindok amaga loinana changlei laiva mayamdu yumgi akoiba dupu koithi thihali kanasu leibagi mami amata taramde leisu leitana kadai sanari jano santina nakhoina karigino akoibu asuk phatna khalibase lan uribasi karigino icham chamni hingjawa punsini ngasi fawa kanada sulan khibleite karigumba akoina phattaba tawramdaba thobadi phattaba pumnamak laiba mayam lan uribana khoigi mathakta taboyo haire iwa akanba wahaiduna mayamdu tingak yengnei tanjadu da thong hangdore Henry hakam wawa chalaga thoglei leiramiba mayamdu uvada khangprek khangi imungda chensinge tawe Henry amuk chap lepi aduga karisu khangdaba sarga kanano mira bula santina ibunga ikhoini sida thoglo aduga mayam sida phajana sengdo lao Henry mana tawriba si karisu khangja ujataba apangba mi amagumna haire kainu mayam tawrisibo aidi yam kan tumuraba male mapal thorakena thorakpani sida aina khangdradi aidi mina tredana muktasu Henry ki koktagina ton fawwa yamunengi pumnamak asi madi khanglibani adubu asengba khudam changdam leitaba sina maram oiraga wahai amata ngangde Henry su mukta da onsilaga ta mukta aigonda kari badam sidoino khanbada wajarawa mi amani adubudi ai landi ai kanano haibisi ikui kuidana khanglakani mukta du yam sauningna karisu khumlamdana fi kanthoga chatki mayamdusu Henry na karisu tawramdaba duda magi mayumda hanakre santina ibunga nang karisu tawdaba natra natomti yumsida lehubada aingonda bu kanana kari tawbu ngamdorige ima se haujiktine ai kanano haibdo tapna khangla ani da tombina nanggi khangla ani sinukti gi khangmandana ne aidi yengbada wasile boy bungo ima nongan dawre tumnaba tawro asi hairaga phamungda changkre Henry longna hipthai wakhaldu adukki matik nungaikre ma momo noklaga aduga ngasai ki mana karamna imungda khangdaba saduna leikhiwa haibadu ningsinglei Henry toroge saktam uvda kivadi adukki matik kirami hadubu mahak pumnamak thadoga wahang kaya hanglei ngaiko nang kai lamdaino aduga nanggi ima babagi mingna kai kawe pumnamak ai khangbu pami torona but ai isa phaw khangde aduga karigino nangna adu khangba pamisina ojabu ai pambro hai kaino pambade but noisu apamba nungsibugai du khangbro karino da oja but ai khoisu thamoi pali toro nang aina hek kaubaga tholakadabani ko maramdi aigi yeknaba yam yami makhoina khudakta ai hatnaba honarasu kauradi fat tholakpa oja si pakhanglo masi butchiri irang yawine hai aduga nangna khanggadabwa mana hayengdagi nang lan changgadabni nongmai kapna doiro aidi haite ko kapagi training ga chalakte tumilewne ngang si hana munata ko hayengdagi tamnaba chatpa hawragadabni nang ha tamnaba talaktuda laptakna mi lakpagi makoldu tare Henry pakhatna kana la imyam sidia aikhoidu oira malene chalo nang sulolo aisu imungda changkrage kamaina lotto noja aigi mafamdi tasengna hairavada put oigera laitin pumnamak magi mafam piraga leivani pidradi makhoina karisu khangbunate aduga lurivadi Henry lairon karisu khangbunate kari tawraga mibu sumni amadi but amabu kadaida thamni haibasi khangde oja ai mila adi tamna doiro masi ai diwa madumta yade hojing nang tawdoise yumthak sida lotlaga layu aina to haidri faw
ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯇꯣꯔꯣꯗꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯩꯔꯒ ꯂꯨꯝꯃꯒ ꯆꯠꯂꯤ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯃꯤꯍꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯇꯝꯅꯔꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯅꯤ ꯍꯦꯟꯔꯤꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯥ ꯄꯥꯋꯔ ꯈꯔꯗ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯄꯥꯏꯔꯦ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯇꯣꯔꯣ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯀꯅꯥ ꯀꯤꯗꯣꯏꯅꯣ ꯇꯣꯔꯣ ꯄꯟꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯛꯂꯥꯡꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯌꯦ ꯍꯦꯟꯔꯤꯗꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯣꯏꯃ ꯚꯨꯠ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯇꯣꯔꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩ ꯂꯣꯠꯂꯤꯌꯦ ꯂꯣꯠꯂꯣ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦꯀꯣ ꯒꯨꯗ ꯅꯥꯏꯠ ꯀꯩꯅꯣ ꯒꯨꯗ ꯅꯥꯏꯠ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯁ ꯇꯨꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯕꯨꯠꯇꯤ ꯇꯨꯝꯅꯗꯤꯌꯦ ꯆꯣꯡꯉꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯩ ꯇꯨꯝꯃꯒꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯄꯨꯅ ꯆꯥꯟꯕ ꯃꯅꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯔꯣ ꯍꯦꯟꯔꯤꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯣꯔꯣꯗꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯉꯒ ꯂꯩ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤ ꯑꯩ ꯁꯨꯝ ꯆꯣꯡꯍꯟꯗꯣꯏ ꯖꯥꯠꯂꯅꯦ ꯋꯥꯔꯦꯗ ꯑꯩ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯨꯛꯇꯥ ꯌꯨꯝꯗ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯇꯤꯟꯁꯣꯟ ꯁꯥꯟꯅꯐꯝ ꯁꯪꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯃꯅꯨꯡꯗꯨ ꯏꯅ ꯀꯣꯏꯆꯥꯏ ꯆꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩ ꯃꯥ ꯎꯕꯗ ꯇꯣꯡꯁꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯥꯏꯉꯣꯡꯅ ꯆꯤꯡꯕ ꯕꯨꯠ ꯕ꯭ꯔꯦꯠ ꯈꯔ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯔꯪ ꯑꯃꯗ ꯐꯥꯔꯒ ꯊꯝꯂꯤ ꯅꯍꯥꯟꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯗꯒꯤ ꯃꯨꯛꯇꯥꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯨꯛꯇꯥ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯂꯩꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯣꯏꯔꯥꯡ ꯈꯣꯏꯁꯥꯎꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯂꯥꯛꯆꯩꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯇꯤꯂꯣꯟꯁꯤꯡꯗꯨ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯩꯔꯛꯑꯒꯅ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯊꯨꯕꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯑꯩꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯥꯛꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯕ ꯉꯁꯤꯗꯩꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯒꯦ ꯇꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯃꯨꯛꯇꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯔꯣꯏ ꯉꯥꯔꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯤꯍꯟ ꯈꯪꯍꯟꯕꯗꯤ ꯊꯣꯛꯍꯟꯗꯕꯅꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯟꯅꯅꯤꯡꯕ ꯃꯤꯗꯇ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒꯁꯨ ꯂꯩ ꯇꯥꯏꯉꯧꯅ ꯇꯣꯡꯁꯥꯡꯗ ꯆꯤꯔꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯇꯣꯡꯁꯥꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯧꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯃꯥꯒꯤꯁꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯎꯔꯒ ꯐꯥꯖꯤꯟꯅꯕ ꯃꯨꯛꯇꯥ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯒ ꯃꯥꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯃꯤꯕ ꯁꯔꯪꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯁꯥꯍꯨꯝꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯥꯏꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯈꯦꯜ ꯂꯥꯡꯕꯗ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯂꯥꯎꯕꯒ ꯈꯣꯡꯕꯒ ꯃꯨꯛꯇꯥ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯤꯅꯥꯏꯁꯥ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯅꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯨꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯗ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯃꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯧ ꯂꯥꯡꯕ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯣꯛꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯁꯨ ꯍꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯅꯤ ꯖꯣꯅꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯒ ꯏꯃꯥ ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯈꯣꯏ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯜꯍꯧꯕꯒ ꯎꯔꯛꯄ꯭ꯔꯣ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯉꯛꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯎꯕ꯭ꯔꯥꯕꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯦꯜ ꯄꯥꯏꯕ ꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯦꯍꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯍꯦꯟꯔꯤꯁꯦ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯏꯔꯥꯛ ꯂꯥꯛꯇꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯖꯣꯅꯤ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯐꯠꯇꯕ ꯈꯜꯂꯛꯏ ꯑꯣ ꯃꯥ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯐꯪꯉꯝꯃꯅꯤ ꯀꯌꯥ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯟꯅꯩꯅ ꯉꯥꯛ ꯂꯩꯇꯅ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯏꯅꯤ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯆꯥꯛꯀꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯔꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯅꯦꯕ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯈꯪꯅꯤꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯨ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯩꯒꯦꯕ ꯍꯩ ꯃꯪꯗꯅ ꯂꯩꯔꯅꯨ ꯅꯪ ꯅꯍꯥꯟ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯎꯕ ꯐꯧ ꯕꯣꯔꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯎ ꯖꯣꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯩꯄꯥ ꯁꯥꯗꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯎꯕ ꯕꯣꯔꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯄꯥꯝꯕ꯭ꯔꯕꯨ ꯅꯨꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯪꯉꯦꯗꯨ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯩ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯐꯧꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯩ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯍꯦꯟꯔꯤꯗꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯑꯒ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯅꯥꯗ ꯍꯪꯂꯨꯅꯦ ꯍꯪꯐꯝꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯦꯔꯥ ꯊꯣꯛꯑꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯆꯅꯤ ꯄꯥꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯣꯔꯗꯔ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯍꯤꯡꯗꯤ ꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯀꯧꯒꯦ ꯈꯪꯅꯤꯗꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯠ ꯈꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯖꯤꯟ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯃꯨꯛꯇꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯠꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯇꯧꯔꯤ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯆꯥꯛ ꯉꯟꯇꯥ ꯆꯥꯊꯣꯛꯑꯒ ꯇꯨꯝꯃꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯩꯒ ꯂꯣꯏ ꯃꯨꯠꯊꯠꯂꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯞꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯍꯥꯡꯗꯅ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨꯕꯨ ꯀꯧꯔꯒ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨ ꯇꯣꯔꯣ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯍꯦꯟꯔꯤꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯃꯁꯝ ꯑꯃꯅ ꯏꯐꯥ ꯐꯥꯈꯩ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯏ ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯈꯪꯉꯤꯅꯦꯍꯦ ꯕꯤꯄꯤꯒ ꯄꯣꯛꯈꯥꯏ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯛ ꯅꯛꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯣꯖꯥꯕꯨ ꯕꯤꯄꯤ ꯒꯨꯂꯤ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯕꯤꯔꯕꯣ ꯋꯥꯊꯤ ꯉꯥꯡꯅꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯁꯤ ꯐꯝꯃꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩ ꯈꯣꯡꯁꯦ ꯃꯁꯜ ꯄꯦꯟ ꯇꯧꯔꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯆꯣꯡꯍꯜꯂꯒ ꯊꯝꯃꯝꯕꯩ ꯑꯩ ꯐꯝꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯄꯨꯡ ꯀꯌꯥ ꯐꯥꯎ ꯆꯣꯡꯉꯤꯕ ꯍꯥ ꯄꯨꯡ 4 ꯐꯥꯎ ꯆꯣꯡꯉꯤꯅꯦ ꯑꯣꯖꯥꯗꯤ ꯊꯣꯔꯛꯇꯦ
khara khara ngalakpaduda ai gyan mangkhre haineringai talaktuda soroklomda sabdrama tarakpagum tawi anidu fat yengi oja but athiba khara lambida lae Henry pakhatpa kiwa phawre adubu muktana tharakpa oigani haiva ma khangi Henry do lepkhalaga ai imung changkhrage nang mayam sina ngamhanba yaro yumse ngauko oja gi yathang pangthokjagi adu oja ai oja da kainom haidau leiko ai jange kona hairo min ngamphanganu ko asi hairaga Henry prap yumda chensinkhre Piktruna but athiba mayam sina kaide la inu sibo konthong kan sle ini ai lumaga yenge kayam kanja no moise tongsang ka taingo ga su mang tharagani la ivadu tongsang na taingo address chuma bo chumi na sula mi to kawr bo nang masi oi toini angam bana location tharakpada sida tai karom dai han tamna sige thong han thiluse kana kana lagi yam yingninge Piktruna ani sibu koinai jalo thibi amane kala khusang siga nupi sina aidi nokpu nokningida nung thonggi ingo Piktru adaida taramba nung ama khulaga laktan langai tongsangi khongbi duda chapchana palami tongsang amuktang yakna laurei hoima khongbi kaide kanano nung thomai sibo taingona haima ai kokta pan tare amtalot kemi tongsang na hujik laukhiwa makholadu imungda leiriwa makhoi hum sudarame santina hujikki makholdubu tabra makhoi papa taine masigi mukta haibduna lai fataba thajilakpa soidana oiramgani fattedako masigi mise somdana Henryna makol sidi hauhe Piktrudubu mathau tawdrujala phaklangdagi Piktruna oja ai pungka korokano ukhini moina Henry du amuksu khangle hai mina ngamaladi nang punishment phangni ko Piktruna Henry gi phaklang lomda paisin khibadu sahumama tongsanga taingoga da faurame tongsangna asomda kana no machang khiba mandro yengu silause lolaga leibana di yaroi taingona nang mang thawo ai nungnaga panba ya chiko Piktru su makhoi la ekhangbadagi nakan amada thaidoklaga lole khangni dana baltin sina thonggiba lakta lau tongsangna kanamna ki sidi kanade maning thongse thiluse thengkhre taingodu hana thong thindoigi chensilei madu uvda Piktru nakanda leiriv baltindu pairga laktan langai baltinduna pambomda palamlaga makhada takhivadu makhol hona tai mayamdusu imungda leiriva singdu kivna loiravani taingogo tongsangadu nakanda leiriva amang sangaduda chensilaga lole ai sirheba khuchna abna lore kanana hujikidaba tongsangna aisu khanggiye makhot yam chumme ngasai nung tharakpado oidoine kana oichano aidi kibu kisile maduk khangniba aikhoi angang mayamse husian khonga kauge aduga ne khaihanse ma makhoto thudeke tangongna muktang yakna khongi ngasai inarakpa saroi mayamdu toilet room da loina paisilei Piktru magi ojana saurani khanbai masu thoraktuna masamanadu fandoklaga yam thuna leiramiba saroi mayamdu masamduna fara haidali tawrokliwa maongduda mayamadusu kai kaidana loina chenakre makoldu amang sangmanungda leiriwa anidusu tarivani tongsangna ai hang ngamoreko aikhoi party loina chenkre he iswar aikhoi bukan biyo taingona is lining bi mo saraiba kanano muti yangosi aikhoi yam narabani yasna chikke kanano yangosi thoro pakte asi hairaga anidu letrin manungdagi thorai moina thorakpada kanasu leiramdre adubu makhada sam chabun tarivduwe taingona samyam taye khomjilao asi semjilaga nangki hapayani tongsangdu harauna paktharaga khunbe yaurei ai samkaklobadagi hobongamdana leirabane dawyam yaye khanghoudana Piktruna nakandagi nungsitki sahumga loinaraga magi masagi kallava saktiduna anidu haidalai tongsang amadi taingau gyan ngau khituna mathong maram khangdakai chenki Piktruna khangbrado toroi mangda kana sulepanga moi haibdo manungdana santi amadi tombi humai humle kivna aikhoisi kuina hingadawa mansilaktre madugi mifata muktadun thohan bangaktani masipumna makse magisu matam lakhidana
Henry du car tumina lady kiman bagi kanagi jagat ki lai koti namak khurumi laining thoi pa Krishna Allah Jesus punamak aikhoi imungi mi amata de sokhan bigano oja masigi samphabisi khangine huran biga chamek mane kai hurala ugi oja Henry du mabukta akhaba minok amaga loinana haudo redana ngasidi somdana kamdawri but pret mayam do kai dana chel aga wakal lipum namak tongsangna yam tam thiba butla sara khangdaba mani muktana kari malem sida nam thavina wa leitrava mukta ingondagi henba yaroi madupum namak amatta yaroi mukta ai leiringai kaidonungda sungya yaroi taingongna yadana tawra isidi mukta sauna taingogi machinda thajile tumliu hayeng asi angang amaga tawgadabsu lei masi amuk kairak tawribra makhoina adumna wari sanaringai mayamduna langnaringai Piktru du tumina lai aduga tapna aigi samsina paisin bayaroi karigumba paisiladi khangkini aduna tumina chatlage huran vida huran bini khuning kang dana yam tapna chatli aduga mangonta leirifa moradu tappai aduga tumina muk chenkhre oja mora ma pure chalo makhoi gi areba punamak hural ga puro mapuna chanwa manai asengbo oikhre Piktru amuk chenkhini amuk purakani amuk chenkhi amuk fitat fawwa yauna khomaga purei numittu Henry masu apamba pumnamak phangduna loisinki nonghek nganvuga muktagi yumgi mapalda thamba potchei amatta leiramdavda uvada muktagi mamana ngakna aina sida thamlamba potchei sing amadi moragadu sida ngarang phattaba khara pairaga thamlamba dusu kai chakraba mukta su thoglei aduga ima nakangi polangkhokta aina ngarang yalambu khudaidu karai lekhra aduda aina sel khara su kirambani nangi khudai ga lairi aigi phane phawba amata leiramdre kanagi thongi parda bora tharaga thamba phawba khomaga pukre mukta yam sauna ngasi phawba numidang de lairatana ayuk nungthilda phawba aigi yumda changba ngamdaba thongalda tubat lanlaga chatpada kanasu ngambanate kanamakna aigi yumdagi pochei huranba mamittu imuk ngangkhai mayadu chiklaga muk hairei khanganidana horendi matik thokna laknage asi hairaga sauna thokhi mana thoklakpaga thongalda mapa hek chanarure Johnny du lambida lakpaga ma uvda Johnny masadu itak thakale midyeng na yengduna mukta mabuk khali nang sungasidi yawi haiwa aisu khangi pumnamaksi nakhoina igi itakta tawrakpa natrane Johnny su chana mabuk khali masigi sani je mayok narure ai amuk kai tawraktarane saida kuina chatpa yaba nate prab hathu chatki sumlakpuna Henry khoigi thongal du yausilakle amuksu tumina nakandagi lummaga yengi sel soidana pairamani ma apangba kaisu khangdaba ingonda karisu takthoktabaneba kayada mabuk phatrino se khangnidana nang mana sumna lona yenglingai tungdagi hangwai Johnny du khangprek khangi kanano Henry lepaga lerami makutasu ngajao ma pairaga nokmi tawi adu uvda Johnny mabukta fattaba khanba hokre soidridana sana lupa mayamduna ngaga leiru oiramni Henry na ngasidi aikhoida chakchakhrasko aina kitang sel pairamadine khulsida leiriwa laira anang singse loina pija pitha amgadamni amukasu hena Johnny du chingnai chara fawna ma chaba ngamdaba manasu ngajawga leidana masidai sida lairaba singasu pijai kaisu hairine Johnny hangwa huranba khumdawaduda manaduda khukapina kapi Johnny gyan khanglak lai suklaga ayas minai sidi naini nate ngawrbu nambo kaino toidubo changsilo Johnny mamit managadu koilei leiraga akoivadu koyeng yengi kari ahongba leirabanu haina mangon yaubuga ima morabu thoro Johnny lai Johnny koilei leiraga adumak yenga lei yumsi kita semjin gena tawbani farak amasum targa leiraba Johnny mamit kadu lauthoga ha kariba yum semba nangise ai sum chingnarebo
Henry thawa sadana noklaga kari jingnaraiba Santi thoklai makutasu mora ahanba ma puthorakpa du uvada Johnny mamitu chongthokha yengi ibungo sida leiramba singdu kadai da thamkhrage imung da phau thampham leitri kai daino pangpuda pura isi gyan tade Henry su khumlai mingon da pithokhrasida kaidona doino lairava setpa chaba watpa singda wahaiduda Johnny du phat thatlaga mari makhong isam samnadana khumlai ina khulabunang Henry noklaga hai tumileo Henry gi wahi amana Johnny gi chingnava sumsum hengalai Santi na hairivadu Piron charon purakpa singdu mingonda pi khrava hangbani adubu Johnny di sana lupa thampham leitavagi laira anang singda pithokre haiva sigi wakhal de leikre Johnny na ima moradu yam phajai kai deino Santi noklaga nang marupna purakpani leire ira kai deino khangde nang chat khranu ko chaka charga chalo amuk hena chingnakhre Johnny Henry te yam warong ni yenglai wadi karisu hairamde Santi hek changkhibaga Johnny Henry da onsilaga nipa kaino ina khulabo aina bu kari wat kene nangya phatena ha kaino phatebo kinaraga oidaba ngang ko nang sanal pa kyam lawrage kai deino he sana kai sumaina nongonda phagi tawni masi wa thisi da nang thajagano masi hairaga imung da changki tasengna Johnny yam warokre